Үтекея болын эфирге Саха Сирей информационной бери студияға Эдуард Турды. Владимир Путин экономиканы чөлігір түйерерге туғыламы бүтін дойду тағы бұланы оңырыр. Го коронавирху тары үліға күттір жүні өйірге сұрдақтады. Аспыт су костата Саха Сирейге түйеддің бір кейі коронавирхунан ғырейді, 16 кейі үтверді. Ильдархан коронавирустан сылтан кебе қачақтыр жағалары улары тартуынан ураққа или баттады. Тринақтар умнуват сылылары дейін үрге ұлламыта бұйыл беген сылын толды. Дойду президента Владимир Путин без сын магнаги күнігі дере правительствоға экономиканы чөлігер түйерегі туғыламыд бүтін дойду тағы бұланы оңырорғар әтті. Правительство аны тәңі коронавирусынан өлдеуі жоны күтті үлелебет, медицина үлеттерін ыстастыра ағылытығар льготанан туғаналларын қачықты. Волонтердары күтті көрсігі кәнне бұй 15 күнігі дере социальна қайсқала коммерческая суықтерлтелері өйір жағалары толқой дұрға сұрдақтады. Манатенга коронавирусу тары үліға күттар социальны үліғеттер қарчынан өйір туынан бопурос бойы сүлбе бәйіз күніге дерем бұғарлықта. Ирақ сытар сіддерге тұтуларға госпиталлары терияр күйіға көрелдіргер сұрудақ бедді. Россияға коронавирусынан ғылжуы жон ақсана бүгінгі тұрғынан 200 сүлбе бір түгінші 300-ті дөнтөет кейіға тейді ден тасы етіндері. Орду кәлбәк кейі Америка қолбауықтақ штаттырғыр өлдіуіт миллион 200 түгінші керіген, Испания 200 сүрбеті түгінші 300 түгіғын, Великобританияға 219 түгінші 100 түгіғын, Италияға 219 түгінші 70 кейі өлдіуіт. Аспыт су костата Саха Сергей түйеддің бір кейі коронавирусынан ғырейді 16 кейі үтверді. Саңы өлдеу жонтон оту тағыға жокускайға еккеті алдан орионығыр, онына бір қаңалас ұлуғығыр, кенелері балыға келдерділер, 60 бұт жонларын бұғарылыр. 16-та толору үтер бүт жону балығаттан тағардылар, олартон 13 кейіне алданға еккені жокускайға бірі бүліге. Үмейін 11 күніне атырғына республикаға барыта 511 кейі ғырейді, олартон 97 кейі үтерді, 4 кейі күн сереттен бадды. Бір суққыға 2-6-тон анализың ғолуынна 600 кейі обсерваторға сытыр. Жокускайға күрдегастары көрір қарай чағынай пансионат қағайынығыр екі административна жиланы тәрен суққы ұттылар. Бұтуынан Якутия сүрбетөт қаналға Роспотребнадзор Саха Сирейне ағысалатын пресс-луз патейтінеді. Доверия ден аттақ пансионатқа коронавирус ұттары профилактика ұтылы батақ, карантин тұтылы батақ, онны сұтар жон үлігеттер қораққа кире тақсасы жевіттар, тураттан жон кирер әбітден Роспотребнадзор етінерер. Ол түмігер бұй 2 күнігер онына сытар бір кейіға коронавирусы бұлбұттар салғы беребергі түмігер өссі ағыз кейі сұтылуыта білі бет. Өлдіпі жоны барыларын инфекционны балығаға келдерділер. Пансионаққа дезинфекцияны оңырдулар білеген коронавирус табыт ұрғақтар 60 бұт жонырын бұғарылар. Берілген чағаны пансионаққа бір аға астақ кейі өлтен температура тақсылтығыр скорой помощы мүрбіттіра. Ол скорой помощ болу әр жүзін кентті анализыларынлар анализап, коронавирус инфекция положительный итог көттірін білеме тұрғын әліне проверка бара тұрар. Олар өлтендар ұрықтыра обсерваторға, олар ұрықтыра интернатқа қалан тұс-тұс пахосқой изоляциялар олар. Бұл доверияден чағаны пансионат болар. Бейі министерство өт, үлі өна сасаны, әлді министерствода мұсыстарылтан ағылан пандемия ғылымы бір проверка ұтын ұна қынтырол бұтын көрді өппіт. Ол күрді құлын тұтарттан ағылан, бастықы жылаттан интернат қалару жонлар, оны өлі жонлар бар изоляция бар бұттыра. Иткен еделі кендер қандада тұқсылыққа, кенінді кендер бәкі өлі бұттыра. Дойду президент Владимир Путин коронавирус тарған ғытынан білдірілебет қатчақтағынары местетігер балығаннеттан көрен сымнатар жағалары регионлар бағалықтыра бейелері ұлын алдырғар сұрдақты абыты. Сейілі үй студияттан Павел Никифоров кепсир. Павел Дорова. Эдуард Дорова, Ильдархан Айсен Николай бұл ұй 13 күнігер коронавирус жаңын боқсорғы тұғыламыт қатчақ түр жағалары уларытар тұғынан ұяққа илей баттады. Онны қолы Өріға қақсаны әлбәбітінен қаңалас лұғын Покровскай қораты әбей қатчақтаған режимі білдірілді біт, нәйленелі әқпуындарын кереске кейді. Ол аты қатчақтыр жағалар Покровскайға ғымын отуд бір күнігердері ұғатылынылар. Елдарқаны яғынан маннық жағал жоқ ұсқайға, жатайға,
Аллара бестеяқа тексиге, Нерунгириге, Мирнеге, Ленинскайге ғылылан тұраллар, алдын ройынан алдын қоратығар, оны Ленинскай бөлігер білдірілдіпіт карантин ғымын 12 күніттен көтірілдер. Онан сердетен алдын луға бүтінні бәйіні қатчақтың режимі білдірілдіпіт муниципалны тірілділер керескелергер кейлер. Бөтілдіпі муниципалны тірілділерге иіс тірілтелері, қымчискалар, оны клиенті күттірі алтығыта суға өнің орыр тірілтелер үлелілері көңілденер. Бирдилен спортнан жарықтаны әмия көңілденер, оны тағанан жекергеннен жарбайы бабуллы бат, олар әрі атын жонтон 1 метреттен итеғағы суық дейтчі сылжар бұл күтчулақ. Онтон қанлық нәхеленілі ақпуынларға үлі көңілденері, қанлық тәрілтелер балығайналары тубуста ден бар жон ұйытар. Елдарқан ұяғыр олығыран. Төгірік сылмасыны трансфары сылджар күйіға суық мөлттоқ суаллағы істеяқ нәхеленелі ақпуынларға қатчақтар үгістері ұғылынылар. Олы бәтір урбаниеттар оны тәрілтілер үләлілдері көңілденіне. Қолыбыра онның көңіл сақасыргер қотығы оны артикул ұстарын аттыққа сөп. Маныға төгірік сыл оны суала ие суық нәхеленелі ақпуынларға бейоғантан тақса кейім ұстар масыбай тірәхінлері бабулақтары оны сәргі әбей қатчақтаған режимі білдірілді бет ұрайынларыттан ұраты ұлыстарға әрген тәрілтілері ұрынақтар үләлілдерігер көңіл берілінде. Ол ғынан барын ләхеттер қаяндағаны үләкемегер масқаны онына берчі әткені кәтеқтәқтер. Бұл ұстарға нәхеленеға өңінің ұрынан жарықтынар тәрілтілер парықма ақырсқайдар салонлар. Жоны мұспаққары әрді сұрытуынан үләлілдері әмие көңілденер. Манытағанан жеттен оларын үйеріне 2-тіңші сүйірбес ол үйерақ жылы бүтуер дер ұғатылынна күнді көрәкшілер бі дөскөтін сақа серегер балығыңе топсан бардағына еті кәпсе әбетін құрды қатчақтаған бол жоғы сұйы оларын барыға. Онан көрәкшілер бітеттен әппетіне стәқ сұйын әрденер. Эдуард. Павел Хеднерин емақтанабын. Ғымын 12 күніттен сақа сергер коронавирусынан білдірілдіпіт мұңытур бәлемнәк болуға қыралан сымнатар мерелер кирелері Елдарқан ұрағар олығыран арктическай ұрайонларға суыла ес оқпунларға тоқ пар тірілтелер бары үлелерені сағалықтары оларын жон мұстар сергер бейінтен әлбәк кекіттара бабылылар. Отын жоқ ұскайға, жатайға, алданға, ленскайға, мирнайға, нүрінгіріге, аллара бәстәқа тексиге, оны Покровскайға, аты әргені кейіннергер, жарбанкаларға, рынықтарға, таңас, тегер сұяқтар, ателиялар, химчискалар, оны атақтанған үрімінір өңілер туғынан кирар аңна боллақтарына үлелектерін сөп болды. Тәрілтелер бары Роспотребнадзор ердер қарыстаны бұрабылатын тұту оқтақтыр, жоны күтті контакт суы бол оқтақ. Үлеттер бұл күтші маскы бәрчәкі кәтелдер ерденер. Санитарына дезинфекция береметігер ұңғылықтақ. Тұрғылған бүдің муниципалын тәрілген үлеттер бұл ұлықтына құлығыра жүкөскіп қорыққа жақайға алдан ленске мейліне нерінгір ұрайындарғар онына аллара бәстәқ мәяқанғасы бөгілігер. Текси бөгілігер болуңыз бұға, оның Бокровской қорыққа қаңылас ұрғаны бар. 12 майдан тұрғовай ғынтырдар, оның тұрғовай комплекстар егер продуктамағы ғынтын ұратты, сотовай ғылон, өәс ұратты, аптекалар ұратты, бұ тұрғовай ғынтырдарға бәйлерін-бәйлерін ательелар, химтисканлар, оның атын жұңы әргелар өңінің ұрыр тәріттелер үлелектерін сөп. Өлінер үске мұз әстейтен аллара келбейті қанғалас бүгілігін тағыр білетенір. Жүкізкай қоратанынан мұз қойуты күстір. Утағыма 309 ағыз сантиметр. Екі қонығынан өріс намыңа әстірі күйтілдер. Өріс үйә келбейті ехет селенетінде ке утағыма 17 метр төдің 9 сантиметр мұз 110 километр дәқсіреден ұстыр. Алдын үріске алдын оны ұс майорионларғар мұз әйініне, бүлі үріске сұнтар, нүрба үйә бүлі ұлыстарын седдерінен мұз ұстары ден ехетінерілдер. Татулығын шымнайытығыр ұстық балығыны үйескәті бөліктен аллара 7 километрді әсірге мұз қарғыта болды. Ол түмгер күніс 12 часқы ұтағыма білдердік ұлата сұрытты. Мұңытыр тағым 11 метрі 5 сантиметр әбет болдығыны 12 метр 19 сантиметр ғатенгіне сұрытты. Улус кейінің күтті сетімнер сол 2 сірінен бұғынна олықтақтыр білеген сөйіні сылғыны үрдік сірге қоттырылыр. Ас үйел саппаға бар. 5 жастағы етендерінен ұтағыма 10 метрі 19 сантиметр болды. Чымнайға Василий Тарска салай атчыла бұғыр сұлыс пабелуға көмігі тейді. Кеті бірінші нәтінен болар бұл бөліктен әттігінің мәдетті ағалыра елге мұз қаран ұлы тағары ғадыпты. Әдіне қаттан білеген анал тәрілті бадырғыны үйленің ғытағы жалдар,
Онан отон беге бу үлегендеттен муз басқолуну, онды бу муз қапса ана алғы алдыға деге бады деген әріне бет. Отон бу күнге бу дәлекке бидден де уға бар бата, онды тағынан бары объекттар, онды отон дәлек бу қатияр объекттар бары әтәңгілі олар. Бүгін бағарына кетен күрі инспектордері издела министерістіветін онына Жукускайдағы ойыр қағайстыватын үләеттерін күтті. Кейін қораттағынағы ойырға тақсан жон сыннена сейдерінен ирейден ұндылар. Ирейді кемегер сыннена сейдә жонға өйдөтер сәретер үләнің ұттылар. Ағаға суату туғаны ойырға құтталу ескәтерін санаттылар. Маннық рейделер өребіл бұрағанне күннергер үгес бұғытынан ұтылалар. Бүгін мұз ұстыр 15 күнігер Жүгіскай даңы оттын көмішкер онына сәретер тәрілті үмбіді. Леса ақырағына Жүгіскай қоратын администрациятын лейттерін күтірі жан тұяға сүнденар сүйдерігер рейді ұйтылымына. Үлеві түрін қайысқата болар тұяны оттын қарыстағын. Отон юрба лугар саску кусы мин 14 күнүттен көңүлленери туруларын болжок иннине кустачылар баалар маныха сударствага айылга кетебилен юрбатага комитете буланнымы тиридилерге сыжар. Бул сокунун тутууну контроллуулар быйылгы саскыри деопса отучче кии бери-бериклене мантан агыс кийте кус көңүлүн иннине бултуу сыжан тутуллан саата булжанна манытаанын инспекторде 9 куху булжатылар. Бу жайларынан субағы соболчуттан сүйлбе бір түгінші сол көбайда қоромню тағар бұттыра білетінер. Бұл бұрауылатын кәнен 11 протокол тұлардылар. Бейгі инспектордер біт. Ағыз материалата суққа барар. Түрді бейгі бәбіт көріқті ақ біт. Ағыз материал суққа барар. Лешене права қоты бір ғылтан екі ғылғадылы. Он на тот тут материал лана бевит курюхта, потом на бесмехтен тут тенчал страп. Улу күйі күнігер сақа сергер тыйнақтар ұмнубат сыллары дейін ұрыға ұламыта бұйыл беген сылын толы. Онан бұ ұрыға үйеғе бүліге айылы бұд болан олықты оқтыр олыс кен тұтталар. Тыйнақтар ұмнубат сыллары дейін ұрыны педагогическай үләбәдірәні саха республикатын үтелі ағучуталы Российской Федерация өрағы рейтін тұйгынан гражданская келбен анал бәле қағайыны саха республикатын сұриячыларын сойуғын чәлені үйәе білі ұлығын бачотта олықтағы бәйет Петр Поликарпович Одырусов болыр. Онтан бұ ұры тылларғар матыбы республика әбелдер менеджес Николай Иванович Байлағап айбыда. Бұ ұры олыста бұлы бұтырға саха хелендірдінен сүддәк күске ұллана хелдер Набат болан білігін толырулар. Онна хамай кламыная Сталинград корат Мамаев курганын бу өйдөмүнүк комплексы бар ылланырырларга итиремия ыллана турар. Бу өрөнү ан маңнай нарок катар бытырыгытынан үгүз бестибели конкурс лауреаты педагогическая үлө бетирени үйөе бүлү улугун онна үйөдүгени хелеген бочотта олоктоого саха республикатын культуратын тойгуна Анна Дмитриева Иванова болур. Ото бу Николай Иванович специально механан хури ыргатын курдук болан таксыр. Бетеде келен ол инне дебите же Анна Петровна мине эньяха мен колоскар барар ыры болара болго дебитем тугазотта кыджыгондук болан тагысты. Ол күрдік үйе білі үйкке айар таланнақ намақ болбы сұриятчы, үре авторы Петр Поликарпович Одырусов, оны самодетельный композитор Николай Иванович Байлохов, сұрибыт айбыт үрелері тыйнақтыр мұнубат сыллары сақан ұруыта барын тұхары көлінеттен көліне ұллана тұруға. Дмитрия Бұрақап, Алексей Старостин, Сахатил Линеті, үйе білі. Бегі бүгінгі сұнымыт етеннік, әтәңге болуң кіршіғы дерем.